Meine Schwester, ma soeur, mein Bruder, mon frère, ich habe Geschwister. J'ai des frères et soeurs. Ich bin verheiratet. Ich bin verheiratet. Meine Ehefrau. Ma femme. Mein Ehemann. Mon mari. Meine Familie. Ma famille. Meine Kinder. Mes enfants. Die Verwandtschaft. Les proches. Les relations. Meine Heimat. Mon pays natal. Ma patrie. Mein Land. Mon pays. Die Einladung. L'invitation. Die Verabredung. Le rendez-vous. Le rencard. Das Treffen. La réunion. Die Uhrzeit. L'heure du jour. Mittags. A midi. Abends. Le soir. Dans la soirée. Morgens. Le matin. Dans la matinée. Zusammen etwas unternehmen. Faire quelque chose ensemble. Die Kontaktdaten. Coordonnée. Information de contact. Sympathisch. Sympathisch. Aimable. Nett. Gentil. Agréable. Traurig. Trist. Gut gelaunt. Bonne humeur. Bonne humeur. Vicente. Untertitelung des ZDF, 2020